meil on siin täna Rocki kontsert. Head inimesed, Silver juba puudutas seda teemat põgusalt. Aga tegelikult on asi niiviisi, et bändi tegemise kõige tähtsam osa loomulikult on üübimine. Ja mul on hea meel, et nad ei ole pannud 24-7 käima praame, sest siis me saame Saaremaale üübima jääda. Me oleme siin palju üübinud. Pidanud after partisid ja nii edasi, nii edasi. Muide tahtsin öelda, et meie üllatuseks on ansambel Smilers täna after partil meil mängimas. Et otsige üles Privilege ja seal näeme õhtul. Aga jah, ma juba natukene, mulle õudselt meeldib siin olla ja teile mängida. Meile kõigile meeldib, aga ma tean, et näed ansambel Traffic juba on vaikselt hakkanud ööbima. Oodake, oodake, ärge meie eest kõike ööd ära ööbige. Me tuleme. See on ööbimise hümn, mida meie kallis sõver ja trummar Roland Fuusek palub alati mängida, kui on ööbimine käsil või ööbimine hakkab kohe olema. See on Armasta mind aeglased! Täna kiirustada pole vaja meil. Aega on ju terve õn. Mäli valkusesse minu maja. On kuulma vaid kui sinu sida lõõ. Hey, hey, hey.